Ыҥырыллар Лонгинов Айтал, бэлэмнэнэр Борис Кирявин. Айтал Лонгинов холонуута ааҕыллыбат. Ыҥырыллар Борис Кирявин. Бирги. Ровно 28 метрин ыстанна. Борис Кирабин уонна уолаттар бөлөхтөрүгэр бастакы миэстээтибит. Ыҥырыллаллар эр дьоннор бастакы холонууга ыстанар Арылхан Григорьев, бэлэмнэнэр Юлиан Попов. 23 метра 15 сантиметр ыстанна Арылхан Григорьев, ыҥырыллар Юлиан Попов, Иван Устинов бэлэмнэнэр. 28 метрэ 80 сантиметр ыстанна Юлиан Попов, түһүлгэ ыҥырыллар Иван Устинов, бэлэмнэниэҕэ Дьулустаан Герасимов. Иван Устинов ыстанан 30 метр 85 сантиметр ыстанна Иван Устинов инники таҕыста. Ыҥырыллар Дьулустаан Герасимов, Георгий Романов бэлэмин. Дьэрэ мас тардыытыр уонна хапсаҕайга суруйтарыы буола турар. Ол курдук бардыбытыгар үс төгүл үскэ эмиэ күрэхтэһиибит буола турар. 30 метр 5 сантиметр ыстанна. Дьулустаан Герасимов, ыҥырыллар Романов Георгий, Сергей Захаров бэлэмнэнэр. Так, уонна убаастабыллаах көрөөччүлэр истиилэригэр кошелек булуллубут, түһүлгэттэн уонна сотовай телефон баһаасы кэлэн бу судейскайтан ыларгытыгар көрдөһөбүт. Георгий Романовтан билин результатын этиэхтэрэ. 30 метр 15 сантиметр ыстанан Георгий Романов Астанаары бэлэмнэнэн турар Сергей Захаров түйэ Иван Устинова кытта республика араас күрэхтэһиилэрин призера Сергей Захаров Хахайрын спордун маастара Аял Посельский. Сергей Захаров аны сотору кэминэн Бороҕоҥҥо ыытыллыахтаах ахсыс спортивнай оонньууларга кыттар быраабы ылан бара сылдьар. Дьэ, балай эмэ барыларыттан арааҕыстанна. Билин дьэ мээрэйдээн маатыахтара. 33 метр 60 сантиметр ыстанан Сергей Захаров бастыҥ көрдөрүүлээх ыҥырыллар Айаал Посельскай. Спортсмен ыстаныытын сыыһа оҥордо, онон ааҕыллыбат. Уолаттарга иккис холонууну аҕаллыбыт. Түһүлгэ ыҥырыллар Коля Толстяков, бэлэмнэниэҕэ Айтал Лонгинов. Коля Толстяков бастакы холонуутугар оруобуна 25 метрини баран иккис миэстэҕэ. Куобахха кэлэнэ үгүс өттүлэрэ ыарахаталы тойотоҕо куобах диэн олох 24 метр 10 сантиметр. Айылҕаттан Ыҥыраллар бэрдэриллибит Айылтал, Айтал Лонгинов, бэлэмнэнэр Борис Скрябин. Саммаста дыһытыгар куобахха астанар киһи диэн оҕолорго олох уонна дьоҥҥо туһунан күрүктэр буолар. олох туһунан буолааччы. Пока оҕолорго оҕолорго үс киһи уртарда. Бу эмиэ дьэ. Мааны эмиэ кэлэн умса түспүтэ. Оҕолорго икки киһи уртарда. Улахан дьоҥҥо Ыҥыраллар түөрт киһи уртарда. Борис Скрябин. Баҕалаах хана уртаран иһин. Мас тардыытыгар ким баҕалаах хана суруйтаран. Борис Скрябин биир ыстаныыны ордук оҥордо, онон холунута ааҕыллыбат. Иккис холонууга эр дьоннор ыҥырыллаллар. Ыҥырыллар Арылхан Григорьев, Юлиан Попов бэлэмнэнэр. Арылхан Григорьев бастакы холонуутугар 23 метр 15 сантиметр ыстаммыта. 24 метрэ 15 сантиметр. Ыҥырыллар Юлиан Попов оҕолорго Мэҥэ Хаҥалас оройуонун элбэх төгүллээх призера, Саха Республикатын уолаттарга бириистээх миэстэлэргэ эмиэ элбэхтэ киирбит спортсмен. 29 метрэ 4 сантиметр ыстанан көрдөрүүтүн тупсарда. Төрдүс миэстэҕэ иһэр ыҥырыллар Иван Устинов. Иван Устинов оҕолорго эмиэ Саха Республикатын призера, Маяк Кинемэрдээх оскуолатын бүтэрэн физкультурнай институт иккис курсун студена. Ну, олох бүтэһик ыстаныылар эрэ Арыйдааны 30 метрэ 90 сантиметр. Иван Устинов 5 сантиметрабен иккис миэстэҕэ таҕыста. Ыҥырыллар Дьулустаан Герасимов, Георгий Романов бэлэмнэнэр. Ну, Дьулустаан Герасимов Дьобукова Астаныыта аҕыллыбат. Наһаа түргэн 30 тэтимнээхтик метрэ кэлэн 5 сантиметр көрдөрүүлээх Дьулустаан атаан Герасимов ыстаммата. Георгий Романов ыҥырыллар. Бурдааһыны өрүһү ыстаныытар арый Бэлэмнэниэҕэ Сергей Захаров. Миша билбэппин гынан барата арый үөһэнэн көрөн кэлбитэ буола куобахтыырыгар арый табыгастаах буолуо эбитэ буолуо. Георгий Романов Дьэ, мааны көрдөрүүтүн арыйаһарда. 32 метрэ 13 сантиметр. Георгий Романов көрдөрүүтүн лаппа тупсарда. Сергей Захаров Онно иккис маан миэстэҕэ таҕыста. бастакы Бүгүҥҥү холонутугар куоталаһыы 33 эр метрэ дьоҥҥо отчуотун кыайыылааҕа татаха. Антон 30 метрэ тыһыынча суумалаах сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Иккис миэстэлээххэ 20 тыһыынчалаах уонна үһүс миэстэни ылбыкка 10 тыһыынчалаах сертификат туттарыллыаҕа. Судья информатор Иккис Петр холонууга Афанасьевич ыҥырыллар иһитиннэритигэр Айаал Посельскай. бу күрэххэ Сергей Захаров бастакыны ылбыт киһиэхэ иккис 30 холонуутун тыһыынча иккискэ кыһыта. үбэ үһүскэ 10 тыһыынча уоссайа Чара бу мен мастер дыһытыгар 60 тыһыынча призовой фондалаах бастакы миэстэ 30 күрэх ыытылла турар. сертификат, иккис миэстэ 20 тыһыынчалаах сертификат, үһүс миэстэ 10 тыһыынчалаах сертификат. Бу Оҕолорго бастакы миэстэ 15 тыһыынча, иккискэ 10, үһүскэ 5. Бу бириистэри улуус администрация туруорда. Хапсаайга эмиэ инник бастакы миэстэ 30 тыһыынча, 20 тыһыынча, 10 тыһыынча улахан дьоҥҥо. Үһүс быһаарыылаах холонууну аҕалыыбыт. Уолаттар икки холонуу кэнниттэн күрэхтэһии инники күөҥҥэ иһэр Борис Скрябин. Майа иккис көрдөрүүлээх Коля Толстяков. Уолаттарга күрэхтэһии кыайыылааҕа 15 тыһыынча уһуммалаах бэлэҕинэн наҕараадаланыаҕа. Иккис миэстэ иһин 10 тыһыынча уонна үһүс миэстэни ылбыт спортсмеҥҥа 5 тыһыынчалаах наҕараада туттарыллар. Үһүс тиһэх холонууга ыҥырыллар Коля Толчуков. Бэлэмнэниэҕэ Айтал Лонгинов. Оскуола оҕолоро ити уопсай призовой фондата 30 тыһыынча, бастакы 15, иккискэ 10 уонна үһүскэ 5 тыһыынчаны биэрэллэр. Кэнники кэмҥэ дьэ бу маннык күрэхтэһиилэргэ, ыһыахтарга сүрдээх үчүгэй бириистэри туруорар буоллулар. Коля Толстяков ыстаныыта ааҕыллыбат. Күрэхтэһиини кини 25 метрэ көрдөрүүлээх түмүктээтэ. Иккис миэстэҕэ иһэр. Ыҥырыллар Айтал Лонгинов, Борис Скрябин бэлэмнэнэр. Так, уонна буотон биир улахан тэрилтэбит Алмаз Эргиэнбаан спец бириистэри туруортаата, 25 тыһыынчалаах. Ону биэлэри эмиэ ханнык көрүҥҥэ туруоруохтара. Айтал Лонгинов холонуутун оҥордо. 25 метрэ, 100 сантиметр ыстанан Айтал Лонгинов иккис миэстэҕэ таҕыста. Ыҥырыллар бүгүҥҥү куоталаһыы кыайыылааҕа Борис Скрябин. Майа. Борис Скрябин уже кыайан бара сылдьар. Ол да буоллар үһүс холонутун биир оҥорор. Маан хомуйаҕа иккис холонутугар Ити ыстамматаҕа, эмиэ дьэ табыллыбата. Үһүс холонуута табыллыбата. Бастакы ыстаныытынан биир оҕотох оҕотох ыстаныытынан оҕолорго кыайыылааҕынан таҕыста. 15 тыһыынча хоккобойунан наҕараадаланна. 15 тыһыынча уһуммалаах сертификатынан наҕараадаланна. Эҕэрдэлиэхэйин. Иккис миэстэни ылла Айтал Лонгинов уонна үһүс миэстэни ылла Коля Толсуков. Үһүс тиһэх холонуну аҕаллылар эр дьоннор. Ыҥырыллар Арылхан Григорьев, Ульян Попов бэлэмнэнэр. Арылхан Григорьев үһүс холонуута ааҕыллыбат. Бастыҥ көрдөрүүтэ 24 метрэ 15 сантиметрга тэҥнэс. Бүтэһик араача аҕардаҕа Үһүс түспүтүнэн холонууга Юлиан судьялар Попов. аахпатылар. Бэлэмнэниэҕэ Иван Устинов. Юлиан Попов бүтэһик холонуута Юлиан Попов табыллыбата. 29 метрэ 4 сантиметр көрдөрүүлээх күрэхтэһиини түмүктүүр. Ыҥырыллар Иван Устинов, Дьулустаан Герасимов бэлэмнэнэр. Иван Устинов 30 метрэ 90 сантиметр көрдөрүүлээх үһүс миэстэҕэ. 30 метрэ 60 сантиметр, Иван Устинов 30 метрэ 90 сантиметр көрдөрүүлээх күрэхтэһиини түмүктүүр. Үһүс холонууга ыҥырыллар Дьулустаан Герасимов. Бэлэмнэниэҕэ Георгий Романов. Ну, Дьулустаан Герасимов бүтэһик Бүгүҥҥү көрдөрүүтэ холонуута 30 табыллыбата. метр 8 сантиметр. Ыҥырыллар Георгий Романов, бэлэмнэнэр Сергей Захаров. Георгий Романов ыһытаан-хаһытаан уоннатан зрителлэртэн таһынан поддержкалары көрдөстө. Дөрө дээн табыллан ыстанна буола мээнэ бар. Бэйэтин бастыҥ көрдөрүүтүн аһарбыт буолуон сөп. 32 метрэ 33 сантиметр. Георгий Романов бу бастыҥ көрдөрүүтэ уонна бу көрдөрүүнэн кини иккис миэстэҕэ таҕыста. Ыҥырыллар Ыҥырыллар Айаал Посельскай. Сергей Захаров уже кыайда иннигинэ үһүс холонуутун арааһа тохтотто. Эниэтин харыстыыр буолта. Айаал Посельскай көрдөрүүтэ ааҕыллыбат. Манан үс төгүл үс күрэхтэһиигэ куоталаһыы түмүктэнэр. Күрэхтэһии кыайыылааҕынан таҕыста 33 метрэ 60 сантиметр көрдөрүүлээх Саха Республикатын спордун маастара, Саха сирин быйылгы чемпионатын үрүҥ көмүс призера, Баһылай Манчаары спартакиадатын боруонса призера Сергей Захаров сүүйэ аҕардалыахайын киниэхэ 30 тыһыынча суумалаах бирииһинэн наҕараадаланна. Иккис миэстэни ылла 32 метрэ 33 сантиметр көрдөрүүлээх Георгий Романов Майа 32 метрэ 33 уонна үһүс миэстэни ылла 30 метрэ 90 сантиметр көрдөрүүлээх Майаттан физкультурнай институт студена Иван Устинов көрдөрүүтэ 30 метрэ 90 сантиметр.